أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हम इस बात पर यकीन और ईमान रखते हैं Bizim imanımızdır ki dünyada eğer kamil bir insan geldiyse o Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ne ondan önce onun gibi birisi dünyaya geldi ne de sonra gelecek. Allah ve kul hakları, her türlü ahlakı, bütün insani vasıfların en yüce makamı onun zatında bulunmaktaydı. Hangi ahlaktan bahsederseniz edin, onun en yüce standartları onda bulunmaktadır. O hiçbir insanda onlar bulunmaz ne de bulunacaktır. Bunlardan birisi tevazudur. Bunun en güzel örneği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bulunur. O kendisine iman edenlere de hep buna nasihat etti ve aciz olmak, tevazu sahibi olmayı ve bunu hayatların bir parçası yapmayı önerdi. O onun bu yüce ahlakından Allah Kur'an'dan bahseder ve şöyle der: Kul innama ana başarun mislukum. Onlara söyle, ben sizin gibi bir insanım. Halbuki Allah-u Teala ona son ve kamil şeriat getirme makamını vermişti. Buna rağmen ilan olarak bu ilan edildi. Ben bir beşerim denildi. Ben aciz bir insanım. Bu konuda ben bazı hadisler ve bazıları Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı iktibaslarından bahsedeceğim. Böylelikle onun bu ahlakı anlaşılacaktır. Mesih diyor ki bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla hiçbir kamil bir insanın örneği yoktur ne de olacaktır. İktidari mucizeler verilmesine rağmen o her zaman aciz bir kul olarak kaldı ve sık sık innama ana başarun mislukum dedi. Yani ben de sizin gibi bir insanım dedi. O kadar ki tevhid kelimesinde kulluk ikrar vardır ve onu bir şart olarak koştu. Onu kabul etmeyen Müslüman olmaz. Düşünün ve tekrar düşünün. Onun hayatı bize gösteriyor ki en
yüce makama ulaşmasına rağmen kulluktan hiç vazgeçmedi. O şöyle buyurmaktadır. Sadece boş laf söylemek ve büyüklük taslamaktan insan uzak durmalı ve tevazu sahibi olmalı. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki o gerçekten en büyük ve en uluydu. Onun tevazusu Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bir rivayete göre bir kör birisi gelip ondan Kur'an öğrenirdi. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli büyüklerle konuşuyordu. Bu meşguliyetten dolayı birazcık geciktiği için o kör olan kalkıp gitti. Bu işte alal-ade bir şeydir. Ancak Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de sure indi. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun evine gitti ve onu ve kendi çarşafını onun için serdi. Aslında kimin kalbinde Allah'ın azameti varsa onlar mutlaka tevazu sahibi olmak zorundadırlar. Çünkü onlar Allah-u Teala'nın istighnasından hep korkarlar. İşte sadece bir tek bu olay değil. Bunda bir ders vardır aslında bizim için. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin için usve-i hasenedir. Tevazunun en yüce ve en güzel örneklerini siz de sergileyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevazunun hakikatini açıklarken şöyle diyor ve İbn Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her insan için onun başında iki zincir vardır. Bir göğe doğru gider, bir de yeryüzüne doğru. Kul tevazu gösterince gökteki zincir elinde tutan melek onu yukarı doğru kaldırır. Yani insanın tevazu ile alçaldığında Allah-u Teala onu yukarı götürür. Ve o kibir gösterdiğinde yeryüzüne doğru giden zincir onu kendine çeker. Yani onu küçük düşürür. Yani Allah gözünde onu küçük düşürür. İbn Abbas'tan başka bir rivayet var. Kul tevazu sahibi olduğunda Allah-u Teala onu 7. göğe kadar yüceltir, yükseltir. İşte eğer bizler Allah-u Teala'nın yakın olmak istiyorsak o zaman tevazu sahibi olmak zorundayız. Hazreti Ebu Hureyre şöyle der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sadaka maldan hiç azaltmaz ve Allah-u Teala afdan dolayı sadece saygı da artırır. Her kim Allah için tevazu sahibi olursa Allah onu yüceltir. İşte bir mümin için sadaka ve mal fedakarlıkla mal azalmaz, parası azalmaz. Ve birisini affetmekle insanın saygı azalmaz, tersine çoğalır, artar. Eğer insanlar bu gerçeği anlarlarsa birçok sorunlar çözülür ve toplum içindeki kavgalar biter. Tevazu eylemekle Allah-u Teala yüceltir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kendisi için tevazunun standartları neydi? Bir hadis şöyledir. Bir keresinde adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey bizim reisimiz, reisin oğlu ve hayırların hayırlısı. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey insanlar takva edinin, şeytan size yoldan çıkarmasın.
मैं Muhammed bin Abdullah'ım. Allah'ın kuluyum. Allah adına yemin olsun ki ben Allah'ın bana verdiği mertebeden daha fazla mertebe bana vermesinden hoşlanmam. İşte Allah-u Teala o kendi eylemleriyle de söylediklerini kanıtladı. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle duyarken duydum. Hiç kimse cennete giremez. Hiç kimse amelinden dolayı cennete giremez. Ashab-ı kiram dedik Allah'ın Resulü sen de mi? Evet dedi ben de. Sadece Allah-u Teala'nın lütfuyla diyor bu olacaktır diyor. Onun için amellerini de büyük temizlikle yapınız ve kimse ölüm temenni etmesin. Eğer o iyiyse belki iyilikte ilerleyecektir ve eğer o kötüyse belki Allah-u Teala ona tövbe etme şansı verir. Başka bir rivayet şöyledir. Hazreti Ebu Said Hudri diyor miskinleri sevin. Çünkü ben Peygamberimize şöyle dua ederken Allah'ıma ben miskin olarak yaşamayı ve miskin olarak yaşamayı miskin olarak beni öldür ve miskinlerin grubundan beni kaldır. Hazreti Abdullah diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çoğunlukla zikirle meşgul olurdu ve boş işler yapmazdı. Uzun namaz kılardı ve kısa hutbesi kısa olurdu. Ve o bir dul veya miskin ile yürümekten hiç çekinmezdi. Tevazusu bu şekilde ve bir miskin veya dul ile konuşmaktan, onunla durmaktan hiç çekinmezdi. Hazreti Anas bin Malik diyor ki Ehl-i Medine'nin bir cariyesi vardı. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e nereye isterdi onu götürürdü. Bir kadın ki aklında biraz bir sorun vardı. Dedi Allah'ın benim işim var. Resulullah dedi ben nereye sen götür ki ben sana yardımcı olayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Resulullah'ı götürdü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bütün işini yaptı. Bu Ümmü Zafer'dir rivayete göre bu ismin ismi ve Hazreti Hatice'nin bir hizmetçisiydi. Ve aklında biraz kusur vardı. Bazen insanlar oluyor, bazı incekleri anlamıyorlar. O tamamıyla akıldan yoksun değildi ama akılda biraz kusur vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna rağmen onun duygularına saygı gösterdi. Bir sahabe diyor ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğru gittim ve Medine'ye vardım. Ve Medine'ye varıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çıktım, selam verdim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimsin dedi. Ben dedim Adi bin Hatim'im. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı ve beni evine götürmek istedi. Yolda işte bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le konuşmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun uzun zaman durdu ve kalbim dedi ki bu insan kral olamaz, padişah olmaz ki padişahlar bunu yapmazlar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine girdi ve beni yatağa serdi ve dedi ki otur buraya. Ben dedim siz buyurun. O şöyle dedi. Hayır sen otur. Ben oturdum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yere oturdu. Ve ben de kalbim dedi ki katiyen bu padişah olamaz böyle ince padişah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara karşı da çok saygı, çok seveceğin davranırdı. Hazreti Enes diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ansar'a giderdi. Onların çocuklarını severdi, selam verirdi, başlarını okşardı, onlar için dua ederdi. Hazreti İbn Mesud diyor ki bir keresinde adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in heybetinden dolayı titremeye başladı. Resulullah dedi ki ben kral değilim, ben bir kuru et yiyen bir kadının oğluyum. Hazreti Maksim Hasan şöyle diyor, bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun başarıları o kadar yüceydi ki bütün eski peygamberlerde onun benzeri yok. Ancak Allah-u Teala ona ne kadar başarılar verdiyse o kadar tevazuya bulundu. Bir keresinde adamın biri Peygamber Efendimiz'in huzuruna çıkarıldı. O çok titriyordu. Korku içindeydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona büyük bir lütufla dedi ki sen niye böyle korkuyorsun? Ben senin gibi bir insanım ve ben yaşlı bir kadının oğluyum. Görünürdeki tekellüften ve yapay hareketten çok uzaktı. Medine'ye hicret ederken bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ederken Medine'ye vardığında Müslümanlar silahlarına sarıldı ve Peygamber Efendimiz koşarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme doğru koştular. Bu pazartesi günüydü. Rabiul Evvel ayıydı. Hazreti Ebu Bekir insanlarla görüşmek için ayağa kalktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sessiz oturdu. Ansardan Peygamber Efendimiz'i görmeyenler geldiler ve Hazreti Ebu Bekir'e selam vermeye başladılar. Hazreti Resulullah aleyhi ve sellem başına güneş düşüyordu ve Hazreti Ebu Bekir de onun Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir çadırla gölge yaptı ve böylece insanlar onun Resulullah olduğu anladılar. Hazreti Enes diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabi diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i duydum, benim överken abartmayın ve İbn-i Meryem'in abartıldığı gibi ben Allah'ın bir kuluyum diye ki benim için Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Ali bin Hasan diyor ki kendi babasına rivayet ederek diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi, benim makam ve mertebeyi haddinden fazla söylemeyin. İslam'ın muhabbetinden dolayı, sevgisinden dolayı bunu yapmayın. Muhteref diyor ki benim babam diyor ki ben Banu Amr'ın vefediyle beraber idim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen bizim reisimizsin. O dedi ki reisimiz Allah'tır. Biz dedi ki siz en iyi ihsan edensin ve en faziletlisin. O dedi sen Resulullah dedi ki sen kendi ihtiyacını söyle, şeytan size yoldan çıkarmasın. İşte bu Resulullah'ın tevazusuydu. Ve onlara hemen bundan hemen onlara engel oldu. Bunu söylemeyin. Size asıl gayenizi beyan edin. Gelişinizin amacını. Halbuki onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kelimeler söylense de övgü kelimeleri hepsi caizdi. Bir sahabi kadın diyor ki ben evlenirken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim yanıma oturdu ve o zaman
Ve orada bazı kadınlar def söylemeye başladı, bu kızlar. Ve bizim ve onlar Bedir'de şehit olanları olmaya başladılar. Bu esnada o kadınlar, kızlar dediler ki bizim aramızda peygamber var, yarın ne olacağını bilir. Resulullah sana dedi ki hayır, bunu bırakın. Önce söylediklerini söyleyin. Yani böyle peygamber gayb bilir gibi şeklindeki bir şeyler yanlıştır. Hazreti Abdullah diyor ki peygamber Efendimiz söyledi dedi. Hiç kimse ben Yunus bin Matta'dan daha iyiyim demesin, bu caiz değil onun için. Halbuki peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok yüce makama sahipti. Buna rağmen o böyle dedi. Hazreti Anas bin Malik diyor ki bir keresinde adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve dedi ey hayrul beriye, yani ey mahlukatın en hayırlısı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o İbrahim'dir buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz mahlukatın en hayırlısıdır ve en faziletlidir. Peygamberler arasında en faziletlidir. Buna rağmen o son derece tevazu ile bunu Hazreti İbrahim için söyleyin dedi. Onun tevazusunun başka bir örneği şöyledir. Ömer bin Hattab radıyallahu anh diyor bir keresinde adamın biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 kere seslendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her keresinde labbek labbek dedi, ben hazırım yani dedi. Arap'ın hepsi fethedilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 100.000 kişiyle beraber hacca gitti. Ve onun tevazusu öyleydi ki Hazreti Enes bin Malik'in rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacca gitti ve normal bir semresi olan bir deve üzerine ve diyordu ki ey Allah ऐसा öyle bir hac olsun içinde riyakarlık olmasın. Mesih-i Maud Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Onun diyor ki Ahmet Cemal ismidir ve Cemal'in mazhardır ve Muhammed ismi ise Celal mazhar olduğunu diyor. Yani bunun sebebi şudur ki Muhammed isminde mahbubiyet sır vardır. Yani Muhammed isminde sevilip seçilmiş olmanın sır gizlidir. Yani o Allah-u Teala'nın sevgilisiydi. Çünkü bütün övgüler kendinde topluyordu. Kusursuz derecedeki güzellik ve bütün övgüleri kendinde toplama vasıf ise celal ve kibriyayı gerektirir. O bütün övgülerin kendi zatında toplamıştı. Bütün övgülerin toplayıcısı olmak ise ancak Allah-u Teala'nın celali de üzerinizde zahir olduğunda ve onu de bunu izhar ettiğinizde ve Allah-u Teala'nın ona ihsan ettiği o yüce makam onunla zahir olduğunda mümkün olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in muhibbiyet şanı vardı. Ahmet ismi bunun gerektiriyordu. Yani Ahmet ismi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgi yani aşık olma gerektiğini gösteriyordu. Çünkü bir insan birisini
ver aşık olduğu zaman över ve onun için aşık olurken tevazu şarttır. Ve işte bu cemali durumdur. Bu cemali durumdur. İşte ve cemali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem celali Muhammed sıfatı ashab-ı kiram vasıtasıyla ortaya çıktı. Peygamber Efendimiz Muhammed isminin gerektiği mahbubiyet şanında vardı. Muhammed ismi bunu gerektirdi. Yani Muhammed ismi Muhammed ismi onun Allah-u Teala'nın sevgilisi olmasını gerektiriyordu. Çünkü Muhammed olmak yani bütün övgüleri kendine toplamak mahbubiyet şanını doğururdu. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de Ahmet isminin gerektiği olduğu o mahbubiyet yani seven şanı da vardı. Yani yani Ahmet ismi onun içinde sevme kabiliyetinin de bulunmasını gerektiriyordu. Çünkü hamd eden için seven olmak zaruridir. Her bir kişi bir başkasının gerçek ve kusursuz övgüsünü ancak ona aşık olduğu zaman hatta aşık olduğunda yapabilir. Aşık olmak için ise tevazu şarttır. Birine aşık olmak için tevazu göstermek gerekir. Heybet ve korku salarak aşk izhar edilmez. İşte Ahmediye hakikatine kaçınılmaz olarak eşlik eden cemali hal budur. Muhammed isminde gizli olan mahbubiyet sahabe vasıtasıyla zuhur etti. Saygısızlık edilenlerin ve boyun kaçıranların hakkında Allah-u Teala mahbubu olmanın o celali geldi. O Allah'ın sevgilisiyken Allah-u Teala o celali de gösterdi. Sahabe vasıtasıyla o celali gösterdi ve düşmanların parça parça etti. Sonra bu daha da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek isimlerindeki sırlardan biri de şudur ki Muhammed ve Ahmet olan bu iki isimde iki ayrı kemal vardır. Muhammed ismi en yüksek derecede övülmüş olmayı ifade ettiği için celal ve kibrayı gerektirir ve bunda maşukane bir renk vardır. Zira maşuk olan övülür. Dolayısıyla bunda celali bir renk bulunması zaruridir. Fakat Ahmet ismi kendi içinde aşkane bir renk taşır. Zira övmek aşıkın işidir. O kendi mahbub ve maşukunu övüp durur. Şimdi Medine'ye geldiğinde Medine'deki yani Ubur isminin Muhammed ismi tecellisi ortaya çıktı. Ve buna bu ayet delilâdi vastafta ve khâbe kulla cebbarin anid. Yani onlar fethin dua ettiler ve her ve orada her inatçı ve zorba husranan oldu. Yani Medine'ye geldiğinde düşman sertlik gösterince orada Muhammed'i celve zahir oldu ve her düşman helak oldu. Allah-u Teala'dan dua ettiler ve Allah-u Teala onun düşmanını helak etti. Mesih şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hali bazı makamlarda tevazu ve alçak gönüller ne kadar kemale ermiş olduğunu görüyoruz. O diğer tarafta onun ne kadar Ruhul Kudüs'ün teyidiyle ve nuruyla desteklendiğini görüyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
ameliyle ve fiil ile bunlar gösterdi. Onun nurlar, bereketi ve dairesi o kadar geniştir ki ebediyete kadar onun örneği ve gölgesi görünür. Ve ben kendi tecrübeyle söylüyorum ki her iyilikte bulunan insan ve Allah-u Teala'nın rızasını isteyen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i dışlayarak kendi nefsini temizleyemez ve herhangi bir ödül ve bereketi ve irfan elde edemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itaat etmek ve onun içinde yok olmak şarttır. Onun için Allah-u Teala kul in kuntum tuhibbunallah fettabi'uni, yani eğer siz Allah'ı seviyorsunuz o zaman bana tabi olun diye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Mesih Musa diyor ki bunun fiili delil bunun benim. Çünkü Allah-u Teala'nın bu nişaneler ve mucizeler bana verdiği veliler için Kur'an-ı Kerim'de söylenen bütün alametler bana verdiği Resulullah sallallahu bereketiyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle tevazu sahibiydi ki eğer bir kadın onun elini tutarsa o onun elini bırakmadı müddetçe, yani eğer yaşlı bir kadın onun elini tutsa ayağa kalkardı ve onun sözlerini sorunca dikkatle dinlerdi. O kadın kendisini bırakmadıkça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan ayrılmazdı. Bir rivayette diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok tevazu sahibiydi. Hazreti Osman bir hutbesinde şöyle dedi: Allah adına yemin olsun ki biz hem yolculukta hem de bir yerde mukim iken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beraber olduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her işimize katılırdı. Hastalarımızı ziyaret ederdi. Cenazelerimize katılırdı. Her yerde, her işte bizimle olurdu. Hazreti Abu Hureyre diyor ki Resulullah dedi ki eğer bana birisi bir keçinin eğer bana hediye olarak verilirse ben onun davetini bir kabul ederim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eski bir yağ ve ekmek davet edildi ve Resulullah onu kabul etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Anas bin Malik diyor ki bir gün bir terzi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yemeğe çağırdı. Ben de Resulullah'la beraberdim. O Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karşısına ekmek ve çorba, yani bir sulu yemek koydu. Ben baktım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan sebze alırdı. Sahabi diyor ki ben kendim de ondan geri yemeye başladım o sebzeyi. Ben Hazur diyor ki ben söyleyeyim ki benim celsa günlerde bazı insanlar itiraz ederler ki bize et yok bizim için. Sadece patates var, patates değil de bize şey koyun, et koyun. Hazur diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu usvesinden anlıyoruz ki ne verilse illa da et şart değildir. Sebze falan ne varsa onu da yiyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tevazunun örneği Hazreti Cabir bin Abdullah diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir kadının elini bir cüzzamlı bir 10
Usama bin Zayd diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir eşeğe bindi ve onun üzerinde fedek yapan bir ordusu vardı. Ve Usama bin Zayd onun arkasındaydı. Yani yanımda kim oturuyor, kim oturmuyor diye bir şey, öyle bir gösteriş içinde değildi. Hazreti Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kurban gününde Faz bin Abbas'ı arkasına devenin sırtına bindirdi. Aynı şekilde Hazreti Enes'ten rivayet ediyor ki Mekke mükerremeye girdiğinde insanlar sizi görmek için geldiler. Tevazudan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başı devenin semerine değiyordu. O insanların arasındaydı. Fethi ve Müslümanların çokluğunu görerek mübarek sakalı tevazudan ötürü semre ediyordu. Ve o şöyle dua ediyor. Allah'ım şüphesiz asıl hayat ahiret hayattır. Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam diyor ki Allah-u Teala'nın has kullarına verilen bu yücelik ve alçak gönüllülük rengindedir. Şeytanın yüceliği ise kibir ile karşımıştır. Yani onda kibir vardır. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiğinde tıpkı o musibet ve zorlu günlerinde aynı Mekke'de kendine her türlü muharefet edilip eziyet verildiği zamandaki gibi başını eğdi ve secde etti. Burada hangi halde gittiğimi ve şimdi hangi halde geri geldiğimi gördüğünde kalbi Allah'a şükürle doldu ve secde etti. Bir rivayete göre Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı gününde bizden her 3 kişi için bir deve tayin edilmişti. Hazreti Ebu Lubabe ve Hazreti Ali Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar idi. Diyor ki işte yürüme esnasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sıra geldiğinde bu iki zat biz sizin yerinize yürürüz dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara siz ikiniz yürümekteyken benden daha güçlü değilsiniz. Ben de sevap kazanma konusunda siz ikinizden daha mustagni değilim. Yani benim de sevaba ihtiyacım vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şeyde diğer insanlardan daha farklı göstermekten sevmezdi. Bir rivayet vardır. Ben diyor ki Esved diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe sordu Resulullah evde ne yapardı diyor ki o dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinde ev işlerinde yardım ederdi. Namaz vakti geldiğinde namaza giderdi. İşte bu bazı erkekler ev işlerinde kaçınan erkekler için de burada ders vardır. Ve kadınlar da şikayet ederler ki bizim erkeklerimiz hiç yardım etmiyorlar. Bir adam Hazreti Ayşe sordu. Resulullah evinde herhangi bir iş yapardı. Hazreti Ayşe dedi ki evet. O kendi ayakkabını tamir ederdi. Kendi elbisesini dikerdi ve sizden birinin evinde iş yaptığı gibi kendi evinde işlerini yapardı. Bundan anlaşıldığına göre ashab-ı kiram da ev işlerinde eşlerine yardımcı olurdu. Ama bunu da bilmeniz gerekir ki asıl sorumluluk ev işleriyle ilgili hanımlarındır. Yani onlar efendim bizim artık işimiz yoktur ve artık kadın erkekler sadece bu iş yapacaklar diye bir şey yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Hazret Ayşe bir Kasım sordu, diyor ki ne yapar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinde? O dedi ki o insanlardan biriniz gibi o da kendi elbisesini silkelerdi, kendi koyununu kendi sağar ve kendi işini bizzat kendi görürdü. Hazret Ebu Bedir'den bir rivayet vardır. Diyor ki o diyor ki yün elbisesini giyerdi, hayvanlarını bağlardı ve misafiri ağırlamak için bizzat kendisi giderdi. Misafirperverliği de kendisi yapardı. Hazret Amir bin Rabiye diyor ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birlikte mescide doğru çıktım. Bu esnada onun ayakkabının bağı koptu. Ben ayakkabını alıp onu tamir etmeye koyuldum. O ayakkabıyı elimden geri aldı ve şöyle buyurdu: ben ayrıcalıklı bir muamele bu ayrıcalıklı bir muameledir ve ben ayrıcalık muamele görmeyi sevmem. Mescid-i Nebevi tamir ederken orada diyor onunla ilgili bazı detaylar vardır. Onun devesi iki yetim çocuğa ait olan bir arazide durduğunda bu yer bizim için uygundur buyurdu ve sonra o çocukların yani bedelsiz verme yönündeki itirazlarına rağmen onlara o arazinin bedelini ödedi. Ardından mescid yapım işinin başlarında o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat insanlara katıldı. Aynı şekilde Hazreti Bera bin Azib diyor ki ben Hendek Savaşı gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem toprak taşırken gördüm. Hazreti Enes beyan eder ki ben Abdullah bin Abi Talha'yı yanıma alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gittim. O da ona tahnik yaptı. O bulduğum ben onu Resulullah'ı bulduğumda onun elinde dağlama aleti vardı. Yani bir çocuk doğmuştu. Bal ile tahnik yapılması başlangıçta yalıttır, onu yalıttı. Yani onlar onu tahnik etmesi için götürmüşlerdi. O esnada o işi yapmaktaydı yani Resulullah aleyhi ve sellem. Elinizde numara basılan diye hayvanlar dağlamakta, yani o zaman hayvanlara zekat, hayvanlarını numaralamak için o alet vardı Resulullah'ın elinde, ama yani kendi o işi yapıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım bizi bağışla, bizi merhamet et, bizden razı ol, bizden kabul buyur, bizi cennete koy, bizi ateşten kurtar ve bizim bütün işlerimizi ıslah et. Ravi dedi ki sanki biz onun bize daha fazla dua etmesini arzuladık. Bunun da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: ben sizin bütün hayırlar bir araya toplamadım mı? Yani bu çok kapsamlı bir duadır. Hazreti Müslim şöyle buyurmaktadır: Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevazusunun hali öyleydi ki gelişinde insanların ayağa kalkmasını men ederdi ve bu İranlıların adetidir. Ben bir hükümdar değilim buyururdu. Hazreti
Mesih-i Maud Aleyhisselam diyor ki insan hiçbir hiçbir şekilde kibirlenmemeli. Ne soy açısından ne de mal açısından ve batini iç nuru ki o gökten gelir. Ben doğrusu söylüyorum ki insanın takvası, iman, ibadet ve tahareti gökten gelir ve Allah'ın lütfuyla gelir. O kimi isterse bunu verir, kimi isterse bundan uzaklaştırır. Gerçek irfan kendini la şayb hiçbir şey zan etmemektedir. Ve Allah karşısında tevazu ile onun lütuflarını aramak ve bu istemektir. Bu da insanın benliğini yakar, yok eder ve ona bir içinde bir iman harareti verir ve ona bir inşirah onun içi açılır ve eğer bu onun içi açılırsa ve ona bir manevi ferahlık verirse o kendini bununla böbürlenmemeli. Bu nurlar o ne kadar tevazuda ilerlerse o kadar önce nurlar inecektir ve onun ahlak durumu daha iyi olacaktır. Dünyada kendini iyi bir şey zannetmekte büyük bir kibirdir. Ve insan kibirde elinince başkasını lanet eder kibirinden dolayı. Kibir insan kendini Allah yolunda en küçük kabul etmediği müddetçe kibirden kurtulamaz. Bir Sufi şair Bhagat Kabir ne güzel söylemiştir. Bu Allah'ın lütfudur ki biz küçük bir evde dünyaya geldik. Eğer bir esil bir ailede dünyaya gelseydik o zaman bize bu manevi nimetler verilmezdi. İşte bu sufi bir zat kendini şükrederdi geldiği ailesinden dolayı. Çünkü insan ne kadar asil aileden, büyük aileden gelmiş olursa olsun eğer Allah ona göz verdiyse o kendisinde bir mutlaka bir en düşük olduğunun bir yönünü görecektir. Ve insan tevaduda bu şekilde ilerlemek istiyorsa tevazu şarttır. Tevazusuz Allah'a indiğine varılamaz. Allah-u Teala bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem usvesini uygulamayı nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.